Kucing adalah hewan berbulu yang lucu dan sering dipelihara oleh manusia. Mereka punya kumis panjang, telinga yang tajam, dan mata yang bisa bersinar di kegelapan. Habitat tempat tinggal. Kucing bisa tinggal di banyak tempat, seperti di rumah, di kebun, atau di alam liar. Kucing rumahan suka tidur di tempat yang nyaman, seperti sofa, kasur, atau bahkan di atas lemari. Makanan. Kucing suka makan daging, seperti ikan dan ayam. Kucing peliharaan biasanya diberi makanan khusus yang berbentuk kering atau basah. Tapi, kucing tidak boleh makan coklat atau bawang, karena itu berbahaya bagi mereka.